Hei, mina olen Joosep ja siin on ka Enno, Taavi ja Oliver. Ja me mängime jälle siis Keldri lohesid ehk Dungeons and Dragonsid. Täna me siis teeme jälle umbes 3 tundi. Vahepeal teeme vähemalt ühe pausi, võibolla mitu, eks näeb, chatti me ei loe selle aja jooksul, vaid loeme kas siis selle pausi ajal või siis lõpus, eks näeb. Ja. Aga jaa, Oliver räägib meile nüüd siis, et meil on täna siis sponsor. Jaa, tänast striimi sponsoreerib meil Cheetos, nagu te näete, seal Joosep ees on 2 Cheetose pakki. Nii et neil on selline tore kampaania käimas, kus võite võita kuni 5000 eurot. Põhimõtteliselt peate pilti tegema ainult ühest krõpsust. Ja kui te tahate täpsemalt selle kohta teada, siis minge www.cheetos.ee ja saate teada. Video all on ka meil link olemas ilusti. Ja siis me sööme täna Cheetos terve see aeg. Nüüd on päris head Cheetosid ka. On küll, jah. Pilti pidi tegema. Jah. Yeah. Sära sõid selle. Poolikust võib ka pilti teha võibolla. Ma ei tea seda. Ma ei tea. Lugege reegleid igaks juhuks. Lugege üle igaks. Öelge meile ka. Aga nii, et nii ongi. Täna ma olen natukene haiglane, nii et kõik tegelased räägivad suukse häälega. Et jah. Kõik on Joosep kuri ja paha. Ma ei tapan su ära. Isegi kui sa oled õnnelik. See on päris jube. Nii lõbus on... See on päris jube. Ma tean. Aitäh, et te pääsite mu elu. Ma olen teile täna või... Okei, aga alustame siis mänguga. Eelmine kord siis olid meie tüübid siis sarikalis. Nad olid just sinna jõudnud ja kaitsnud siis linna sadamat. Siis ei linna kätte tuli välja, et on 4 koblini pealiku, kes siis idapoolt mägedest tulevad alla ning ründavad siis neid idapoolseid linnu ja asulaid seal. Ja see linn oli pideva rünnaku all siis. Ja nad kaitsesid ära ning pidasid siis nõu kohalikega, et oleks vaja toren üle võtta, mis oli siis kaevanduste lähedal ning need vastased siis sealt eemal ajada. Seal pidi ka olema siis teine liider, esimene liider võeti sadamas maha ja teine koblinite liider pidi siis tornis olema. Ja siis nad läksidki. Hommikul läksid nad siis sarinari torni ründama ja linna poolt anti neile kindlustuseks 2 kaaslast. Tornis käis kõva lahing, teine pealik suri koos oma käsilastega ning tornist leiti kinni võetud väsind hobukontakt Tomor ning alistatud hõbedera rüütele. Linna naastes otsustati laev rahvast täis panna ning pageda. Põgenedes kuulsid seiklajad lahingu matsatusi ja kolinat ning nägid, kuidas linna varemed tormipilvedesse mõttusid. Mõned päevad allavoolu seilates jõuti Tavaari tagasi. Tavaaris valitseja Uudal kutsus seiklajad hommikul toimuvale koosolekule, kus arutatakse idas suurenevad koblinite armeed. Drex maksis seitajatele tehtud töö eest ning pakkus välja ka uue töö otsa. Ehk siis nüüd te olete siis seal väsind hobu all nõupidamiste saalis ning just sisse astus tumedate juustega sihuke suhteliselt pikk mees teravate kõrvadega. Ja tal... Spock. Tal on pikad juuksed. Okay. Ja siis tal on siuke tumesinine ürp seljas ja siis selle peal on keep, kus on siuke kuldne kett ja paistab siuke väga vaoshoitud ja siuke presenteeritava välimusega mees olevat. Ja siis küsib, et no tervist. Tere tulemas siis minu väsind hobu seltskonda. Te olete omanik? Mina olen Madundaruk. Ahaa. Suu. Jaa, väga võõras nii. Ma olen teid jälginud kõrvalt. Ning ma näen, et teis on potentsiaali. Just selleks, mida mul vaja on. Aga mis te meelitate? Olene, mis teil vaja on. Noh. Teid saab ilmselt usaldada, jah? Ikka.
nagu te teate, siis must loss, millele ka teil on huvi. Ikka väga suur huvi on. Ta nüüd istu, tuleb sinna lauaajade ja siis Trex pakub ta leistajad siukesse uhkesse tooli otse vastu teile. Ja siis ta räägib edasi. Et must loss oli kunagi minu valdus. Ah soo. Ning siis tulid need nädused hõbedera okultistid ning ajasin mu sealt välja. Ning võtsin mu naise vangi. Mis tema sai? Minu teada on ta ikka veel seal. Ma suutsin veel põgeneda, kuid ta jäi sinna. Ja millal see oli? 2 aastat tagasi. Miks nad võtsid? Nad liidid ju hea tulema. Iga üks arvab, et on hea. Aga tegelikult nad on täielikult närukaelad. Are we the baddies? Igatahes. Siis ma otsustasin, et ma võtan kõik, mis mul on. Ning ma valmistun selleks, et üks päev must lass tagasi võtta. Nagu näete, siis ma olen organisatsiooni siia loonud. Mul on silmad ja kõrvad igas linnas. Aga mis saab sellest linnast? Ma ei tea. Kuid minu probleem on hoopis selles, et mul on vaja nüüd võimekaid käsi, et see linn tagasi võtta koos oma lossiga. Ühesõnaga, kuna idapoolt ründavad koblinid, siis ilmselt lähevad hõbededa rüütlid enamus sinna. Kas nad teavad, et te olete elu? Minu teada nad ei tea. Aga kas teie naine on elu? Vaat, selle kohta ma ei tea. Ma loodan. Ma loodan, et ta on. Kas neil oli põhjus teda surmata? Neil oli mitu põhjust. Nad mõtlesid põhjused välja nii, nagu ise tahavad. Ma olen päris kindel, et ka nad on sinu peale viltu vaadanud. Jaa. Lihtsalt sellepärast, et sa oled teissugune. Jaa, aga siis see on päris ohtlik, kui kõik hõbedera ordu tüübid on seal koos. Nagu ma ütlen, siis eeldatavasti enamus neist läheb just sealt lossist välja. Selle peale võib kindel olla. No kui me hakkame nägema laevu. Jaa, okei. Aga nüüd lihtsalt, no mõtleme natuke kaugemal ette ka, et okei, et me saame selle lossi kätte, ja aga goblinid on ju ikka siis probleemiks. Jaa, aga goblinid on väiksem probleem. Okei. Praegu. Kui ma saan oma lossi tagasi, siis ausalt öeldes, see ei ole minu mure, mis selle linnaga juhtub. Aga kui... Minu linna nad ei jõua. Kuidas nii? Kui ma jõuan oma lossi, siis ma olen kõik võimas. Oho, julged sõnad. Aga mis teie edasine plaan on siis, kui te oma linnad jõuate, saate ma võimed tagasi või jõu tagasi? Valitseda oma linnas nii, nagu ma olen seda vanem teinud. Kas kohalik rahvas võtab teid kohe omaks? Ma arvan küll. Äkki on see hõbedera ordu neid, ma ei tea, ajusid pestnud endale inimestele. Võib olla, siis me tegeleme sellega hiljem. Kui esmalt me peame saama musta lossi tagasi ning mu naise päästma. Nii, mis me tegema peame? Ühesõnaga. Meil on ka üks tingimus. Okei, jah. Kui musta lossis on must kast, siis me tahame musta kasti endale saada. Must kast? Jah. Mis must kast? Te ei tea seda, aga meil on seda õdasti vaja. Jah, me oleme palju erpidanud valamast. Hõbedera ordu varastas meilt ühe musta kasti. Jah. See meie must kasti. Kus kohast? Me olime laevaga, lendasime üle mägede ja siis nad ründasid. Ei, nemad ei rünnanud, aga nad nõusnaga. Me oleme palju verd ja higi valanud. Tuuled jõugud. Jah. Trex siis ka niimoodi välja. Ja siis asoo, no sellega ma olen kursis. Nii, et te soovite musta kasti. Jah. No kui see seal on? Ütleme, et must kast selle töö nimel. Ja lisaks muidugi üks
aga kui 4000 kulda, 5000, mis teie hind on? Viimati saime 4000. Ja see on nagu raskem, et näs, ma arvan, et mingi natuke kas rohkem. Kas me ainult kolmekesi läheme, keegi appi tule? Ei, teie oleksite minu tolkeri. Te läheksite kindluse alt. Läheksite läbi kanalisatsiooni. Läheksite nende tagant ründama samal ajal kui minu väed ründavad eest. Päris hea. Pistiku patrull. Üks tingimus on. Te jätate Juliuse minu jaoks. Ma tahan näha, kui see nädukael, kui eludast lahkub. Aga milline Julius on? Tema on nende liidele. Kuidas me teame, milline ta välja näeb? Vaata, kes on kõige kõrgemal ja kõige uhkemalt riides. Aga kui ta juhuslikult saab surmavalt iga, no juhtub mõnikord. Mis siis? Siis juhtub. Siis juhtub, okei. Okay. Kui vähegi võimalik, siis minu tera on see, mis temalt elu võtab. Hoiame meeles. Okei. Okay. Ma arvan, et see ei ole väga suur probleem. Mis te meile veel öelda saate, mis meid seal ees ootab? Või mis meid võib ees oodata? No muidugi on neid rüütleid ja prestreid seal päris palju. Mis need oskus on? Kui võimalik, siis mingi ümber. Kas prestreid on ka ohtlikud? Ma eeldan küll. Need on erinevaid loitse ja ma arvan, nende jumal kaitseb neid. Kuid teie eesmärk oleks siis kõigepealt leida vangikongid ja päästa mu naine. No, kuna see oli kunagi teie loss, siis ma arvan, et te teate väga täpselt, kus seal kõik need käigud ja värgid on. Just. Et see on väga suur ploss. Meil oleks kindlasti vahel seda infot. Ja ma saan kogu selle info teile toimetatud. No, ma arvan, et ei ole peale. Aga meil võib olla väike eelis, et me päästame sealt Sarikari torni juurest ühe hõbetera ordu liikme. Ja ta võib olla, on veel linnast, ta pidi esimese laevaga minema sinna musta torni poole. Ma arvan, et ta on näinud siis, kuid mis temast siis? No äkki meil on võimalus koos nendega sisse pääseda, koos temaga sisse pääseda. Või on see halb plaan? Sest praegu me nagu saaks minna nagu sõbralikult. Noa selga nagu pärast. Me saaks minna nagu sõbralikult. Nii et sa ütled, et sinu sugune, kes niimoodi välja näeb. Seda ma ei oska öelda. Võibolla tema nii lihtsalt ei saa, aga ta nagu see tüüp, kelle me pääsime, ta võib meie just küll nagu kastu, jah? Mina ei usaldaks neid. Kaus. Aga teie ei peagi teda usaldama. Mina pean teid usaldama. Just. Must kast ja 6000 kulda. Okei, ja siis uks tuleb lahti. Kreks tuleb sisse, ta on must kast käes. Oi! Kas te vahepeal saite selle kätte või? Kus te selle saite? Ja. Ma vaata, kas on see sama kast. See on kogu aeg minu käes on. Me ikka eeldame, et sinna sealt kasti sees pole võetud asju välja. Me oleme juba kokku leppinud. 6000 kulda ja kast. Kas me võiks vähemalt teada saada, mis see kast siis on, mida te teed? Ei, ma saan aru, et me saame kasti kohe praegu ja siis 6000 kulda kui asi tehtud. Kui see mõõg peaks Juliuse kätte jõudma. Mõõk. Ta noogutab treksi peale ja siis treks teeb lahti. Seal sees on siis siuke pikrik mõõk, hõbetatud tedaga. Ja erinevad siuksed kalliskivid ja asjad on selle hilti küljas. Ma vaatan, jah, väga hea, väga hea. See on kena mõõk. Tõesti, lihtsalt liiga kena mõõk, et nende kätte anda. Mis see teeb? Haiget. Kas tal on mingid erilisi omadusi ka? Liia. Kindlasti. Jah. See ei ole tavaline mõõk. Kas ma tohiks korra vaadata seda? Mis jaoks? No, vaatame, mis see endast kujutab natuke lähemalt. Ma olen siin samas, ma ei võtta tee sellega midagi. Okei, ta annab seda mõõga sulle. Kaks. Või paneb see kasti su nina ees maha. Ma katsun seda ja mingi samal ajal teed identify spell. Ta saab aru, et sa teed identify spell. Okei.
ma vaatan, mis see on. Ma pean nüüd võtta need statid üles. See tund aega ei ole see identify. Ja muneb sul oma. Kohe mingi ühe sekundiga. Kaks. Üks action. Suht oli, jah. Suht siis kohe, jah. Kohetan. Üks minut võtab aega. Noh, siis pole pole. Teate, ma pean selle mööga üles otsima, kus ma oleks pidanud teadma, et et me kohe tahame saada, kui me antakse ette, aga no jah, ma ei tea. Et see üldse jutuks tuleb. Mõttes. Ja kus te selle vahetel? Nii, kus te on? Ma vaatan ka seda. Ühesõnaga, see on plus üks ja see on silvadetatud. Eks see teeb siukestele libauntidele asjadele, siukestele kraamidele rohkem tämmi. Teemonitele. Plus üks, mis? Plus üks attack. Plus üks attack ja damage. Very good. Aga see möök aitaks meid ju selle missiooni täitmisel. Ainult et, no jah. Aga siis, kui me läbi kukume, on väga halb. Viimide ja undeadide peale teeb ta lisa 1D8 tämmi. Oho, päris hea. Aga sina ei tea seda. Ainult mina tean. Sina ka ei tea seda. Keegi teist ei tea seda. Aga hea on ikka. Mille peale teeb plus 1 tämmi? Fiendid ja undeadid. Okei, see on sikka nagu mingi püha... Ma katsun seda mõõga ära ja... See on tõesti väga eriline mõõk. Just täpselt. Mis siis juhtub, kui see nüüd kogemata peaks sattuma selle Juliuse kätte? Siis nad on selle mõõga võda võimsemalt. No jah. Aga seda ju ei juhtu. Ja see sama teie sõber. Mis ta nimi oli? Ta nimi... Seda rüütli ei venda või? Mõtlesite? Ei. Ta kohe ütleb nime. Aga teie isegi ei tea ta nime vist. Vist ei tea, jah. Tundub nii. Rindil. Rindil? Jah, teame küll. Mis teaga on? Kui see mõõka peaks tema vastu kasutatama, nii? Siis ta küll eriti hästi ei lähe mõelda. Nii et ise teate. Mis me peaksime teda tema vastu kasutama seda? Kui see langeb nende kätte, nad kindlasti kasutavad seda tema vastu. Selles mõttes. Aga... Kus ta on üldse hetkel? No ta on meie hõlmas. See mõõk teeb sellistele tegelastele rohkem väiget. Ma saan aru, aga võibolla on probleem ka selles, et me päris ei saa selle mõõgaga nagu sinna sisse tatsata. Ma arvan, et selle mõõga võiks siia jätta igas juhus. Tadik otsus. Aga sul on ju ilus käekott, kuhu panna selle. No jaa, aga see ei ole lõplik garantii. Kas mina suudaks seda mõõka nagu proficientina kanda? See mõõk on... Kas ta on longsword või ta on? Ma ka ütlen sulle, mis ta on. Ta on... Skimitar. Skimitar? Ei ole ta vale. Ta ei ole skimitar. Ta ei ole skimitar. Mis ta siis on? Ta on... Võtan, kus ta mul siin on? Sword. Medium sword. Longsword. Rapier. Sabel. Ja rapier. Rapier või? Rapier, jah. Vau, siis ma saaks seda kasutada isegi. See on finesse. See on finesse, jah. Ja see on finesse, jah. Seda on küll. Ma ei tea siis. Jaa. Jätame selle siis siia. No, see mõõk on kindlasti aviks, aga... Samas võib see ka kahjududa. See võib kahjududa. Ma arvan, et see on liiga riskantne. Ma arvan ka pigem. Nad näevad seda mõõk, et saavad aru, et midagi on jama. Aga kui mina saaks selle? Nii. Saaks ta teha oma paktiililvaks. Ja siis nad ei näeks midagi. Ja siis nad ei saaks seda ära ka võtta või? Põhimõtteliselt. Saad seda kasutada üldse? Jah. Okei. See on päris kaval mõte, kus on. Ei noh, kui... Mis sa arvad, et nad ei saa, et me ei näe siis. Ma siis demonstreerin oma seda paktiililvaks. Okei, siis tõemes. Võtlake. Ja see on päris huvitav trikk. Ei noh. Mõõk on teie, aga mis te sellega teete, on teie asi. Lihtsalt ärge missiooni selle alla matke. Kindel, et seda mõõk on sellest ära võtta või? Saab võtta küll, aga
mitte väga kauaks. See mulle meeldib. Ma arvan, et niimoodi võime teha. See mõõk sobiks sulle hästi. Ja ei, no sest, kui meil nagu seda vaja juba kasutada on, siis on, yes. Siis on juba ükskõik nii kui nii. Jah, see on hea plaan. Nii et... Aga meil on praegu süda öö on ju, mida eratati öös, keset öö üles. Ma iga lihtsalt tahtsin konfirmida. Ja meil on ilus suur must kast ka nüüd on ju. Jah. Aitäh! Kas sa lisad selle ise mulle inventoris? Jah, ma siis ma lasen, lisan selle ilmselt pausi ajal või midagi. Okei. Kõigi see on täitsa olemas. Aga seda kasti ennast sulle vaja juba mõel või? Ei, mina võtan kasti kendele. Ma tahan. Mul oli... Kus sa paned sinna? Ära! See on mingi nii suur kast. See on nii suur kast. Ära ikka võta seda, siis mõtlesin, siis see leedab, et sul on siin õp. Ei, siis ma ei võta seda kasti. Ma mõtlesin, et see on sõike väiksem nagu mingi kart enam, et see on välja see. Tee siin oma pakki veelpaks ja... Nii. Ma olen küsimusi. Millal me liikuma hakkame? No ma ütleks, et hoidke siin linnas nädal aega umbes. No see on väga hea aeg, siis me saame valmistuda. Hoidke siin linnas on väga madala profiili. Ma kuulsin, et Ural nõuab teie audientsi. Ärge sinna minge. Okei. Okay. Ma ei usalda Uralit ega tänelust võlurit. Aga kui meil on mingid varusid vaja või midagi, kas te saaksite kuidagi meie eest hankida või organiseerida need? Nagu näiteks mis? Praegu ei tea, aga võibolla mingid nooli või mingid sellised asju. Apteek märgi üles. Potioneid on vaja. Apteekri juurest on vaja läbi minna, ma sain need materjalid. Kas te teate ka veel sõdureid, keda te usaldate? Võibolla Oosfordis kedagi oli meil paar tuttavat. Oli või? Miks me neid usaldame? Rindir üldiselt on... Jah, rindirid me juba kasutame. Okay. Ma te üritan meelde tuletada, kes need olid seal laeva peal meil. Tuleta. Torvin ja meil oli üks... Marius oli see suurem vend, jah. Urvaks. Jah, me ei tea, kus nad on. Jah. Võivad ükskõik, kus olla. No ega me neid vist otsime ei lähe nagu inimene on siuke tõne. Ja väga hea mõõk on. Kiidan. Ühesõnaga, me ei tea kedagi. Selge. Olgu. Aga hoidke siis madala profiili. Olge kohtades, kus me teid leiame. Nii kui tuleb aeg. Siis läheb ründeks. Okei. Selge. Kohtume siis peatselt. See on see püsti. Skill välja. No jah, lähme maha edasi. Jah. Okei. Aga see Uurali juurde me ei lähe. Ei, mõtled. Ei riski. Ta ei tea ka, et me siin oleme vist. Võibolla kiraf saaks minna sinna, aga kas on mõtet? No... Ma ei taha enam. Okei. Ärme riski siis. Aga kas sa apteekri juures käid meie eest ära? Äkki Trek saab selle ära korraldada? Õige, jah. No lähme magame ja siis räägime edasi. Jõp, magame. Okei. Magate siis. Tin, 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 tin. Ja siis olete magatud. Väga hea. Kongress. Mark, sööma. Sööme kõhud täis. Palun siit. Jah, näed, siit saab kõhud täis süüa. Nom. Nii. Kas me Treksi näeme seal ka nüüd? Praegu te ei näe Treksi. Aga lähen baarmeni juurde ja küsin Treksi järgi, et... Mis sul vajadest on? Meil oli vaja paar käiku, mis ta lubas meie eest ära teha, korraldada. Asso! No olgu, ma saadan ta teie lauda. Aitäh! Ja siis mõne ajavad stokiteks ja... No nii, mis te tahate? Meil on vaja elupotioneid, meil on vaja
süüa . mitu ? Rationeid on . no vähemalt kolm , et igaüks saaks vähemalt ühe . okei , 150 kulda . aga üks hetk , siis ma otsin oma taskust need igast herbid ja mingid taimed välja , mis meil oli , siis mingid sambla ja kolm asja oli . jah , oli küll . et apteeker lubas meile soodustust , kui me anname need asjad . aga ma vaatan , mis ma teha saan . ja mis meil veel vaja oleks ? Võib-olla siis , kas meil köitvinööri on kõigil ? võrk oleks vaja ka . mul on üks võrk olemas . aga võrke veel kaks tükki . mul ei ole vist köit , jah . ja köit , nii et kõigile saaks . mis veel , kas sa seda õli panid ? aa jaa , õli , kaks pudelit õli . jah ja. , saia ja piima ka või ? no need me saame vast ise . Rationeid hea tahaks küll . juba tood , võid ju tuua . et siis , ma ei tea . kaks saia , üks piim . tegelikult mul oleks vaja üks kiri ka saata . Siuksesse kohta nagu Kardia impeeriumi kanti . nagu ? jah . saab toimetatud , kellele no. ? kuhu täpsemalt ? Just sinna sõjapealikule . okei , kui sa ei taha teistele öelda , siis sa võid mulle . no ma ei taha teistele öelda , siis ütleme , et . sa võid mulle sosistada või chattida või . ma kunagi hiljem ütlen sulle . ühesõnaga , sa annad talle info , kuhu kiri saata . see on juba kinni pandud selle , noh , siil eesti keeles . pitsatiga . sul oli seda või ? ma lasin selle kuskil teha , ma ütlen , et ma lasin teha selle . ütleme , et sul läks seda , jah . okei . selle võrra läheb raha lihtsalt rohkem , kuna sa oled linnas , siis ma lähen . muidu sa peaks ostma . nii , ühesõnaga ta võtab selle kirja . nii , veel midagi vaja toimetada ? ma ei tea , mingi armorit tahaks ka võib-olla uut , aga noh . seda sa lasta sul tuua ju , sa tood mingi vale asja . ma ei tea , Trix tundub päris võimekas tüüp . samas me ei tea , mida sul pakutakse täpselt . vot armoriga on jah see lugu , et kuna nüüd see linn valmistub sõjaks . et siis on seda vähe saada . siis ilmselt on relvi ja armorit vähe saada . ma loodan , et ma nool ikka saan teile . palju neid teil vaja oli ? hammu jaoks 20 ja tavalisi 10 . no aga oota , mul siin . eks ta ole ja ega ei ole midagi head . mis seal ikka , ju siis ei ole vä ? selge . olgu , ma homseks proovin need asjad korda ajada . no natuke aega on , just kiirelt väga ei ole . raha võtate pärast jah , kuld . ja eks vaata , palju läheb meil . ahah . siis on hästi . mis me siis teeme siin nädal aega ? Nädal aega on see . mängime kaarte vahepeal . ma hoian madalad profiilid . mul on täringud . räägime inimestega juttu . ja kas on tšiitoseid . ja mida te teete nagu ? mida teeb üks Hiina ? Vaatame ringi kõigepealt baaris , kas seal on kedagi ? jah . jah , on keegi . see on baarmen . kedagi , kes ei oleks veel igapäevaselt . seal on see tüüp on ukse taga . see bouncer . siis seal lõkke juures on mingi vennike , kes laob soliteeri parajasti . jah , ma olen selle tüübi juurde . jah . Nonii , tere . tere . mida teile ? Kaarte äkki tahad mängida ? jaa , mille peal ? ah soo , ma ei tea , et mis oleks piisav . ta võtab taskust välja pärli . mis sul vastu pakkuda on ? Gino tuleb ka kohe sinna juurde . kui palju me ka võiksid sinna lähema . kui palju see umbes väärt võiks olla ? ah see ? no 1000 kulda . päris palju , et lihtsalt niisama viibutada sellega siin , kas sa ei leia ? no ma olen kindel , et ma võidan . no kas ma pean 1000 kulda välja pakkuma ? no 1000 kulla väärtus või midagi huvitavat . ma annan sulle 10 kulda . ei , ei saa . 100 . ma ei saa . aga ärme mängi siis selle pärli peale , mängi millegi muu peale .
mille peale , mis sulle pakkuda on ? No teeme 10 kulda . Shiina paneb 50 seda platinumi lauale . Sellest piisab . jaa , mis sul nimi oli ? Shiina , aga ei , ma usaldan oma kaaslast siin , et . ta on siuke , pooled hambad on tal kadunud , onju . Ja siis samal ajal ma nagu patsutan talle seljale ka . sa mängid siis või ? jaa , ma mängin . et ma usaldan , et mu ustav sõber siin saab hakkama ilusti , samal ajal casting guidance'i ta peale . okei , teeme siis niimoodi , et sa pead saama 3 success'i . et või õigemini , sa pead saama vähemalt 2 success'i . mina siis vaatan sealt kuskilt kõrvallauast pealt , et ega see vastas mängija ei tee sohki . okei , aga viska perception siis jah . vaatan , et see teeb sohki . 19 . nii , viska siis 3 korda D20 . Mul on proficiency ka sellega . No, panen +2 juurde siis lihtsalt . jah , siis kõigile +2 . ja järgmine veeretus . nii , esimene , kõigepealt viska esimene . esimene veeretus , sa saad siis selle juurde omale . 21 . tal on 19 . sa võitsid . What ? nii . davai , teine veeretus . ja , teine . päris hea , mis hea siis . see on 16 . okei , tal on 6 . no siis on juba viktor jah . ja , siis sa juba võidad . aga noh . see on 13 . okei , võta see pärl . ei , siis ma võtan selle pärli ja identify . siis ta läheb ise minema . Identify seda . Kaua see aega võtab sul ? minuti . minut , okei , sa võtad oma teise pärli välja ja siis fokusseerid läbi selle pärli seda pärlit . ja see ei ole maagiline . aga see on... saab topeltit ka teada . jah , kui palju see maksab ? No kuna sa ei ole seesamune Joulcrafter , siis viska mulle investigation .21 . see kohe kindlasti ei ole nii palju väärt , kui ta väitis . maksimaalselt võib-olla mingi 50 kulda . et on siis täiega väärtuslik või ? ei . ei ole maagiline ? ei . aga no , ma ei tea , mingi 50 kulda või nii ikka saab . ei noh , suva see , ma lootsin , et see on mingi asi . see pole mingi asi , see on lihtsalt . kas tahad endale või ? okei . mul on nüüd pärl . Jee . kui palju , kas nüüd on see paar tühi täitsa või ? Jaa , praegu küll hommikul no. . Ma siis vahepeal teen oma selle uue pakti relva . valmis , see võtab mul tund aega , võtab see relva tegema ja maha võtmine võtab ka mingi aja . kui see , sa siis lähed oma ruumi ja siis keskendud selle mõõga peale , mediteerid veidi . see siuke must siuke smoke nagu , kuidas see eesti keeles , suits , must suits tuleb ümber selle mõõga ja siis mida rohkem sa keskendud , seda rohkem seda tuleb ümber ja siis järsku see kaob ära . Tuleb siis see mõõk välja . aga nüüd ta näeb teistmoodi välja , ta ei näe üldse selle mõõga moodi välja . Okei . no tähendab , ta näeb nagu palju tavalisem välja , aga ikkagi see on siuke . sa saad valida oma mõõga seda välimust või ? ma võin ta ammuks ka teha neid . Okei . päris jah . aga ma teen ta praegu ikkagi rapiiriks . mis ta eesti keeles on ? ongi rapiir jah . nii , teete te veel midagi ? Teil on terve päev ees . jaa . nokin nina . ega teil siin mingeid huvitavaid raamatuid ei ole , küsin baarmeni käest . Las ma vaatan neid , siis ta küünitab sinna oma selle leti alla . missugust raamatut sa otsid ? ma ei tea . ükskõik , mis raamat on parem kui mitte midagi , aga  kuidagi maagiast oleks päris huvitav . maagiast ? oi , neid fantasy raamatuid mul küll ei ole . ei , aga mis sul on ? no mul on siin Kadunud arkaanum . ahah , see on juturaamat . see on ajalugu . ahah , okei , nii . siis mul on siin Malankodi laev . vot see oli päris äge .
see on jutu tahavad teha. Uskumatu. Ei, see malakod, kui see päriselt oleks ka nii juhtunud, siis... Siis ma ette päris hea juba sellel ajal elanud. Okei. Võtaks selle kadunud arkaanumi? Tahad osta seda? Ei lihtsalt lugeda. Või, nii, ma võin ju... Ma ei tea, mul see tiga, ma tahaks nagu lugeda. Ma ei tea. Algu, aga kui sellega midagi juhtub, siis saa mulle 50 kulda olgu. 50? Okei. Päris väärtuslik raamat. Aitäh. Nii. Sul on raamat kadunud arkaanum. Ja siis, ma ei tea, hakkan seda lugema. Okei, siis sa loed. Mingi seal lõkka ääres vaikselt mingi. Sul on päris kaua, et seda lugeda. See on peaaegu nagu toom. See on päris suur. No mingi mitu päeva aega. Jah, mis teised teevad? Tundub, et kidaf loeb raamatut. Jah, siis... Mingule nagu mina ei tea, teab muud. Ta on tigavan suht, et muudaks ennast kassiks. Jah. Aga ennem ütleks, et kuule, Peeter, tule, tee uks lahtis. Või tee aken natuke praak, pärast sisse ka. Siis muudan ennast kassiks. Lähen välja. See on väljas. Olen väljas. Ja siis ma tõlberdan natuke seal linna peal ringi, vaatan, kas midagi huvitavat näeb. No sa näed sadamas, et tavaline siuke sadama värk käib, laevad pannakse valmis ja... Mingid huvitavad laeva ei paista kuskilt või midagi? Praegu ei, sisse ei tule ühtegi laeva. Kõik hakkad ära minema, ma saan aru. Osad jah, valmistuvad lahkuma. Ja, sa näed, ja. Et müüri juures on rohkem alvureid kui tavaliselt. Müüri pealmised on ka... Sa näe, mingi tüüp tõmbab tõrvapotti sinna üles veel, mida alla kallata jää. No jah, ma ei tea, käin siis seal sadamaturul ringi natuke. No seal otsest turgu ei ole. Meil on mingi putkad ikka on või midagi. Jah, mõni tüüp müüb seal kala ja mõni tüüp lihtsalt chillib ja seal... Natuke eemal on mingid aerubaadid, kes kalastavad. Midagi huvitavat ei paista, jah? Nojah, eks siis peab tõlberdama tagasi, aga mis seal ikka. Ma ei saa igavest igal, mingi tunda ja kestama. Ja siis ma tõlberdan paari tagasi. Pets korrastab oma varustust, rüüd ja nii palju kui ma oskan. Vähemalt. Viska... Mudaska verest puhtaks. Viska... Deks. 13. Kui ma nüüd ei eksi. Ei, sa saab päris puhtaks ja... Õlitad mingi kohti ja... Ja ei, noh, sa saad tehtud selle asja. No, mitte parim töö, aga piisavalt. Kui... Treks tuleb tagasi kavarsti või? Ei, see on veel see sama päev. Okei. Jah, ja nii, siis kui hakkab õhtu poole tulema juba, siis hakkavad inimesed sisse tulema paari. Mingid seilareid, kes lihtsalt tulevad jooma paari ja niisama. Ja siis mingi tüüp tuleb luutiga, hakkab seda tinistama kuskil nurgas. Ja noh, siuke tavaline paari meeleolu tuleb siis. Ja nüüd on jah, õhtu enam sa väga selle raamatud kamina ääres ei saa lugeda, sest... Panen selle oma kotti. Sul melu on. Panen selle oma kotti ja otsin, kellega saaks kaarte mängida. Nii. Võtta. Nii. Palju see umbes rahvast võiks olla? No nüüd on juba mingi 20. Oho. Ja siis lähed otsid seal jah, mingid tüübid seal mängivadki kaarte, jah? Oh, tervist! Ei! Võtate ka mängu? Ja mis pakku teemine? Mis teil hind on? Aga no me mängime siin kala peale. Okei. Mis kala sul on? Mul ei ole midagi, aga ma võin... Ma ei tea, mis üks kala väärt on. Viis sõbedet. Hea küll. Algu. Kõik panevad siis ühe kala sinna oma peal. Siis oma viis sõbedet. Okei. Esimene round, neid on siis kolm tükki peale sinu. Veerata.
Neid lisama proficiency'd asjad, mis iganes. Kaheksa. Okei, okay, sul oli kõige halvem käsi see kord. Ja siis oli see sama, ta on siuke töntsakas dwarf, ta on siuke patchy beard, vuntse pole, siuksed süsimustad juuksed ja siis... Neckbeard. Põhimõtteliselt ta on neckbeard. Ja siis ta on siuksed overallid ja need kummis saapad ja... Ja siis teine tüüd kõrval on mingi siuke vanem, siuke nõrgemat sorti mees. Ja siis kõrval on veel üks siuke paks mees, kes lõstub nagu istub seal ja kaata ja väga tähele ei pane midagi. Nii, aga see tüüp võidab siis see peatüüp, kes sinuga rääkis. Hehe, paistab, et sul ei ole õnne. Veel? Jah. Okei. See on siis teine round. Lasega. 15. Ei, sorry, 14. 14, okei. Okay. Kõik paned lauale oma kaadid ja siis... Sul on kõige parem käsi. Hmm. Siis ta mingi... Kas sa siin teed sohki või? Kuule, ma alles alustasin. Ma eelmine kord kaotasin. Olgu, ma olen oma silmad sinu peal. Aja. Ega vaatamine keelatud pole. Kolmas on tööle. No näed, nüüd ei läinud nii. Mis sa said? 6. Okei, nüüd võitis kõhnamees. Hehehe, te ei võitnud kõigi kõik see kala minu. Okei. Ja siis kõik võtavad uue patchi. Kuni 2 võiduni. Okei, vaid. 21. Päriselt või? Jah. Cheatid või? 19+2. Okei. Ja siis näevad. Kule sa cheatid siin, lükkab oma tooli teistpidi. Hei! Mis mõttes? Siis see suur mees ka. Mis? Tuled siia ja hakkad kohe siin... Mis mees sa oled siin üldse? Gino näeb seda ja läheb vahe... Kuulge, mehed! See tüüp kohe nügib siin küünanud ja see suur mees. Sa lendad mingi samm tagasi. Võtame nüüd rahulikult, me siin mängite kala peale, ma tuletan teile meelde. Teeme ühe raundi õllesid siin kõigile, et natuke rahundame seda asja okay, maha. Okei, siis palmen kõrtsnik noogutab sulle ja siis... Okei, okay, seekord sul... Rahvan hakka jama. Ei no, kaardid on kaardid! Ja siis sa näed, see tüüp tolmab välja see dwarf. Ah, kas see tähendab, et ta ei mängi enam? No ma ei tea. Okay. Lähed järgi, mängid tänava temaga. No, kas sa võid edasi mängida? Jah, sa võin küll, ütleb see kõhne vend. No, mis teile? Okei, ma aga mängin ka siis. Astun maha. Jäle kala peale. 11. Sul on nüüd 3 kala mõide. Ah, okei, 3 kala. Jah. 11 või? Jah. Okei, siis see suur mees. Mina võitsin ja... Ta sai ühe rohkem kui sina. Neli! Paistab, et see round on minu! Tõstab siis kõik oma need kalad sinu õnnikusse ja siis sinu hõbed ka. See oli küll päris hea. Tead isu! Aitäh! Ja siis ta tõuseb püsti ja kõnib välja. Nii, mis teist teha? Ma naerangi rahti üle. Ei, kas see riski, see šampust ei joo. Tahad ka mängida või? Ei, mul ei ole kala vaja. Ei, aga niisama lihtsalt. Fine! Teeme ühe mängu siis. Ei, teeme ühe mängu, jah. Kuulge, mul on parem plaan. Sul on mingi kala. Mängime täringuid, ma võtan oma täringu. Mul oli mingi täringusett. Okei. Ja mängime täringut parem. Täringut või? Mm. Kas sa oled selles ka proficient? Ei, mul on ainult playing card. Okei. Okay. Võtke siis T6. Aga kas ma olen proficient siis selles või? Ei, ma ei tea, kas sa oled, sa pead ise teada. T6, mul see set on, aga ma vist ei ole. No siis see ei ole. Ma vaatan, kas selle väiksel tüübil, ma võtsin T6. Jah. Kas selle väiksel tüübil on mingi
peale kala ka midagi ei ole . Meee , ta on õngelitt . tema pole meid kala . viis hõbedat või ? ja mis , mille peale me mängime , viie hõbeda peale ? kuule , näe , ma annan sulle , ma annan talle 20 hõbedat . aga lihtsalt nagu , mängime . mis see on ? see on sulle . aga ma ei võitnud ju . no jaa , aga noh , teeme asja huvitavaks . kuidas ? no ma annan sulle 20 hõbedat , et saaksid mängida . aga ma ei võitnud ju . ei taha või ? aitäh . see kõnnib minema . hea mees , ma ütlesin , et mängime . kuule , mängime ikka ka , kus sa nüüd lähed niimoodi ? okei , mängime , saan veel . saan veel , muidugi saan veel . tee kuutega siis , kes iganes saab suurima siis . mine kõnni . aga ma teen , üritan deceive'ida . ma sain 3 . 6 . Slide of hands , kui sa üritad midagi teha . Slide of hands või ? mõtlesin , et see on mingi deception . tegelikult see on 6 ju , vaadake , see on ju 6 tegelikult . ei . see ei näe , on ju . mingit jura siin . üritad jura ajada või ? ma üritan . üritad sokki teha . okei , slide of hands jah . oi , see läks hästi mul . see on 7 . kõik näevad , et sa veeretad selle täringu . Peeter . nagu tegid . oi , mul . kõik teavad , et oi , näe , 6 . oi , näe , 6 . ära aja jama . okei . sel tüübil tuli 1 . isi , mul ei vedanud . ma teen veel . 5 või sõbedat . ja teeme veel . veel , okei , 1 veel . teeme veel , jah . oi , oota , see on mul 7 vist . üritad jälle või ? ma üritan . see läheb ainult 6-ni . ma üritan jälle või ? mul läheb nii halvasti . Assaa . kuule , sinuga ma ei mängi , sa mingi 7 või ? siin ei ole 7 tahkugi . no aga näed , tuli ju . 7-ga sa küll ära ei räägi , nii . no 6-ga siis mida iganes . ei , sa juba ütlesid 7 . ta sai 6 . mis te saite ? 4 . ja siis te võtate hõbeda ära , ta saab siis nüüd kokku siis 30 hõbedat . 30 hõbedat , okei . ütleme veel ühe korra , siis mis sul kaotada on , sul nii palju hõbedat . 10 hõbeda peale . okei , no hea küll , teeme huvitavaks . Ainu , 1 kuld siis . Neli . 3 . 3 ja ma teen . valet täringut panid praegu . ja ma teen 3 ja ma teen slide of hand'i 9-ga . mis sa ütled ? oi , näe , hoopis 5 tuli . kuidas sa üritad petta ? no mingi niimoodi . ei tule ära . okei , davai . aga mis teil tulid ? 3 . 4 . okei , ja siis 1 . noh , teine . Teiega ma ei mängi , te teete sohki siin . kuule , siis kui siin , sa võitsid eelmine round . no ja siis mina teed sohki . kuidas meie siis teiega , me teeme . siis ma nägin , kui sa liigutasid praegu oma täringut . ei no . mina , mine , ma ei . ta tõuseb püsti ja läheb baari juurde ja hakkab oma uut raha maha müüma . jooma . Good game . või hea mäng oli . jah . saime natuke sohki teha ja . äkki panna . võtaks mingit õhtusööki ja keeraks vastu magama ka . mis lobi meil täna menüüs on ? ma ei jõudnud arutada , palju meil ära läks . kalalobi ja viljalobi ja kalaviljalobi ja . kas teeme nüüd matemaatikat ka , kui palju keegi raha kaotas või ? no te peaksite teadma . ma juba võtsin maha . okei . 3 korda viskasime . kas ma viimase võitsin siis ? number 1 või ? 4-ga . nii jah . et kui läheks , kõik , kes ei võida , maksavad raha või ? okei , siis on lihtne lihtsalt . kõik korra , kus ma ei võitnud kokku lugeda . mis mingi . nii ongi . mul läks 1 kuld ja siis ma võitsin 4 . nojah . no nii . saame kõhud täis ja lähme magama . okei , teate magama ja siis varsti tuleb hommik  ja hommikul söögilaua juures võtab teid vastu Dreks . ohoh . nii . ja siis ta
tal on siuke suur kobar asju käes, siuke seljakotti täis asju. No nii, ma teen teile asjad ära, et see kõik läks kokku teil. Selle 60 kulda. Mhm. Okei. Ma sain teile ühe potioni lisaks. Oh. Väga tore, väga tore. Väga hea. No, mis anname iga üks natukene või? Jagame võrdselt ära, jah. Me kõik võtsime nagu nii mingi. Mis on siis 160 kulda? Jah. Yeah. Siis 40 näkku ja plus veel 40 ära jagada, siis on 53. Jah. Väh. Jah. Ei ole 53 plus 1. Jah. Keegi maksib natuke rohkem. Ah, ma annan viskandale 60 kulda. Okei, okay, aitäh, jah. Mm-hmm. Siis me anname 50 mõlemad. Jah, siis te saategi 10 nold, 20 bolti, 2 saia, 1 piim, 2 sõli, 2 võrku ja 4 potionit. Nii, oota, mis... Saab korra uuesti. Okei, okay. 4 potionit, 2 võrku, 2 sõli, 2 saia, 1 piim, 20 bolti ja 10 nold. Aga hea poldid ei ole nüüd ka. Ma teen minule. Nüüd... Üks potion. Kes tahab kahte potionit saada siis? See on potion of healing, jah? Mm-hmm. Ma võin öelda, mina isenes saan nagu healida, et... Aga see keemik oli väga... väga üllatunud, et need asjad ikka jõudsid kohale. Jaa, arvata oli. Päris hea. Me oleme juba kord siuksed usaldusväärsed. Ma seda nii, olgu. Ma jätan teid teie asjade keskele, mis iganes te teete siin. Aga ma annan teile teada, kui me näeme midagi. Kui on aeg. Valmistuge siis. Valmistume. Jah. No, mis te veel teete siis? Meil on potion of healingud asjad. Asjad sõime kätte. Mõtleme pärast välja selle, kes palju potionid võtab. Ja ma panin ühe endale ära. Nii. Võrgu võid ka panna. Panin. Siis kida? Roopi panin ka. No. Kadunud arkaanum. Jah. Sa oled lugenud seda umbes noh, mingi kolmandiku nüüd. Okei. Okay. Kõik asjad kokku. Ja see räägib esimesest ajastust. Mis kestis ligi 12 000 aastat. Okei. Okay. Ja see räägib sellest, kuidas arkaana avastati ja inimesed hakkasid rohkem ja rohkem seda kasutama. Ja sa oled jõudnud nii kaugele, et tekisid suured võlurid, kes hakkasid mingeid faktsioone valitsema ja nii edasi. Ja noh, sinu jaoks on tuhandeid aastaid midagi. Põnev. Ka huvitav. Ta on kõik meelde. Jätta. See on vajalik. Ühe päevaga loosin kolmandiku raamatust. Ma ei tea, kas sa ei loe nii kiiresti. Ei, ma ei tea. Ma tavaliselt loen päris. Ma ei tea. Ei, tundub, et kui midagi muud ei ole teha, siis loen. See intelligence score on päris suur, et sa loed päris kiiresti. Ah, okei. Okay. See käib selle järgi, või? No nii. Mis teete? Teine päev. Teine päev. Ma ei oska enam rohkem valmistada midagi. Armorid. Ma ei tea, õpi kudumist või mina ei tea. Võime ka ära väikselt. Ma lähen selle baarmeni juurde ja ütlen, et kuule, täna teen mina süüa. Mis on siis? Selles võttes, et mul on sellest toit on päris hea, aga tahaks vaheldust. Näita mulle, ma maksan sulle kõik kinni. Okei. Okay. Ta viib su kööki, siis seal on siuke halflingu naine, kes sega potti pära hästi. Jah? Kes see on? Mina olen meister Kokk Peeter. Meister Kokk Peeter? Väike nali muidugi, aga... Kas sa oled sealt Põhjamaadest meister Kokk Peeter või? Jaa. Ma olen vist kuulnud küll sinust ja meil siuke au. Ja sa näed, et see kõltsnik naerab seal kõrval lihtsalt. Ja siis ma hakkan seal, teen mingi... Oli, mis sa teed?
ma teen siin sihuke praadon , siin on , läheb liha . ahah , mida sul selleks vaja on , just hakkab üleski . lambaliha , sealiha , lehmaliha , kui võimalik , kirahvi sulgesid paar tükki . see on kaunistuseks . siis siia tuleb veel igast maitseained , mingid huvitavad , mis neil on seal , mingi taimed igast . viska intelligence kõigepealt . okei . Intelligence . ai , see tuleb mingi napilt , mingi 10 vist . jah , 10 . okei . ja nüüd viskad eks . üksteist . okei , see päev läbi askeldad seal jah . ja no sa natuke tead , mida sa teed , aga enamasti sa lihtsalt paned huppi . ja saabub siis juba õhtu ja siis mis teised samal ajal teevad ? ma lähen raamatut edasi . okei . ootaks süüa . nii . aga nali on veel selles , et ma oma selle spelliga , prestidigitationiga panen sinna maitset juurde , teen ta ilusamaks selle ja . okei , viskad eks uuesti siis , nii-öelda advantage . aa , okei . midagi muud . täpselt sama , jah . okei . okei , ühesõnaga siis aga mis sa päeval teed ? midagi erilist , niisama . okei , põnev . siis jõuab juba mingi õhtupoolne ja siis sul hakkavad kõik su gurmeetoidud valmis saama . ja siis ma eeldan , et te tellite ka endale . ikka õhtusööki on vaja ju . ja te sööte ja teate , sihuke , noh , ei ole lobi . ei ole mingi maailma parim asi , aga sihuke täitsa okei , sihuke , noh , söödav , normaalne , aga mitte mingi amazing . okei . tavaline . ah , see on päris huvitav ja teistmoodi . ja . no kuidas maitseb ? tuli , on ju hea , on ju hea . jaa , päris hea on jah , okei . päris hea jah , noh , sihuke vaheldusrikas jah . nii , ja siis noh , nii ongi , sööte seal seda , kuigi need nüüd õhtupoole hakkavad jälle inimesed kogunema . oodake , Joosep kodus ära . õhtupoole hakkavad inimesed tulema tagasi , onju . kus Joosep kodus ? Ja siis nad proovivad ka su toitu . aga nende jaoks on see päris hea , sest nad on harjunud , et siin saab suht kehvat toitu , et jah , nii ongi . nii ongi . ja siis tuleb Trex teie juurde . mõne aja pärast . ma ei taha teda tagasi . oo , ei . tema switching ära . pole vist juhtmeid kakku jälle . tuleb Trex teie juurde ja siis hakkab rääkima , et okei , me oleme kuulnud , et hõbedad aretulased lähevad idasse . ah soo . nii paari päeva jooksul tulevad nad ilmselt siit linnast läbi . olge selleks valmis . selge pilt , oleme valmis . ja kui nad on siit lahkunud , siis on meie aeg rünnata . just . kas tohib ühte asja veel paluda ? me tulime sealt , mis iganes , kus see torn oli nüüd ? Sarikarist . Sarikarist , jah . tulime sealt mõne inimesega koos tagasi , kas te äkki saaksite neid natuke aidata ? siis ma annan 50 kulda panen , et äkki otsite need ülesse ja aitate neid natuke . minu teada linn on neile eraldi  linnaku teinud . ah soo . ma võin selle neile anda , jah . toimetage . selle video sponsoreeris Cheetos , kel on välja tulnud uued maitsed ning selle puhul on käimas ka kampaania , mille raames on võimalik võita kuni 5000 eurot . osavõtmiseks leia Cheetos Crunchese singi- ja juustumaitselisest või siis magus-pipramaitselisest pakist huvitava kujuga maisisnäkk ning tee sellest üks selge pilt . pane oma kunstiteosele pealkiri ja lisakirjeldus ,
et suurendada oma võiduvõimalusi. Lae pilt üles all descriptionis oleval aadressil www.cheetos.ee. Su pilt vaadatakse üle ning antakse e-mailiga teada, kui see on galeriisse lisatud. Kui sinu Cheetos Crunchose maisisnäkk osutub ühel hääletusperioodil 4. märts kuni 27. mai kõige populaarsemaks, võid võita 500 eurot. Finaalhääletusperioodil enim hääli kogunud maisisnäkk võidab 5000 eurot. Seega võtke kõik osa! Viimati siis meie seiklejad võtsid töö vastu potentsiaalselt. Said uue sätendava mõõga endale. Ja. Ning lubati siis hunnik kulda peale kauba. Ja nüüd nad siis ootavad tavaaris, et millal tuleb siis aeg. Ja Trex tuli just nende juurde ning rääkis, et vasti on aeg, sest nad kuulsid, et hõbedera odetu liigub idasse nüüd. Nii, paari päeva pärast vähemalt peaks nad juba seal olema seega. Vasti on neid siin linnas ka oodata. Nii, mis te teete siis veel? Ja andsin kulda natukene hea tegevuseks ja paar päeva on aega. Mina otseselt rohkem midagi teha ei tea. Ma lihtsalt loen oma raamatut edasi ja panen need asjad ära, mis ma sain. Aga okay. Mis te ei ole, kui siin linnas ei juurde ringi käia mina teha. Kes siin ära napsab? Ja järgmine päev siis te näete linna peal mitut laeva, kus on, millel on siis see sama hõbedera lipp. Ja näete ka neid sõdureid, kes lähevad linna, võtavad tünne igast asju ja siis viivad laeva peale ning liiguvad edasi täpselt samal päeval. Ja siis Trex tulebki teie juurde, et no nii, nagu te näete, siis hõbedera on liikumas. Enamus nende vägedest on nüüd lossist eemal. Nii et liigume siis alla. Lähete alla, juhatab teid sinna alla. Ma tunda Luke juba istub seal. Ja siis, no nii, tere! Tervist! Olete valmis? Ma olen nii valmis, kui me saame olla. No nii, teil siin rändamine võtab aega umbes läbi metsa lähete siis. Ja ma soovitaks jääst eemale hoida. Sest seal võib veel hõbedera laevu liikuda. Okei. Teised väed lähevad mul ka teisest kohast. Sellepärast ärge muretsege. Kas me läheme jala või hobuste? Aga kus? Ja minge jala. Äkki nemad jõuvad enne või meie jõuame enne, mis siis saab? Mis selleks me peame plaani pidama. Okei. Nii, ühesõnaga, te lähete siit jala mingi 2-3 päeva kuni lossini. Ja ütleme, et 5 päeva pärast ründame lossi päikese loojangul. Okei. Te lähete siis lossi alt. Ma juhatan teid kohta, kust saab lossi alla läbi siis kanalisatsiooni augu. Ning liigute sealt aina kõrgemale. Leiate mu naise, toimetage ta heasse kohta, kus ta ei saa viga. Ning või sa lihtsalt laske ta vabaks. Ning kui teil on veel jõudu, siis tulge edasi. Kui teda ei ole? Siis tulete nii kaua edasi, kuni te leiate ta. Kas kanalisatsioonis on mingid ohte või lõkse ka oodata? Ma seda ei tea. Teie sinna ei jätnud mingi ühe sõnaga. Nei. Olgu, olgu. Kas me saame mingid kaardid ka, näiteks kuidas läbi metsa minna või... See on lossialused kaardid. Läbi metsa on kaart olemas. Ja ma näitan teile, ma räägin teile, kuidas sinna saab. Mul neid lossi... Hülumide plaane praegu ei ole kättesaadaval. Kuid läbi metsa ja see ei ole raske, lihtsalt hoidke mööda jõge kui jõest eemale. Kuni te jõuate puudeni, mis ei ole enam lehistes
kuna te teate, siis on pimedas metsas. Kas seal... Tuhametsas. Kas tuhametsas ei ole puudel lehti või? Enamustel ei ole, jah. Okei. Okay. No nii. Ja kui te jõuate linna, soidke madala profiili, et keegi teid ära ei tunneks. Kuni siis tuleb rünnaka õhtu. Okei. Okay. Käes? Selge. Selge. Okei. Okay. Tempan oma kaputsida vea siis. Ja siis treks tuleb, paneb teile lauale veel NATO pakke. Teile kõigile on kolm päeva rationeid selleks teekonnaks. Selge. Ja... Või noh, ma ei hakka lisama, siis vaatame. Nii läheb nii kui nime. Ja siis juhatatakse teid seal teisest uksest välja. Ja mööda tunnelit edasi. Ja siis ta ruuk räägib, et... Ma loodan, et te mind alt ei vea. Siin. Sellest olukorrast nüüd. Sellest tuleneb kõik, mis on mulle tähtis. Arusaadab. Ja te ei taha minust vaenlast teha, uskuge. Miks ma peaks? Ma ei tea, mis mõtteid teil teie pead mõtlevad. Sa just enne ütlesid, et sa usaldad neid. Ma lihtsalt igaks juhuks. Teen kindlaks. See ülesanne on väga suur ja raske. Me anname endast parima, et saame sellega korda. No olgu. Okei, ja siis see mööda tunneleid edasi ja... Ja siis... Te kõnnite umbes tund aega seal tunnelites. Ja lõpuks siis see maruun läheb ise kuugi mõel tunnelitesse ja Trax juhatab teid siis edasi. Kuni on siuke tunneli avaus, mis läheb ülespoole. Ja siis te näete metsa. Lähete sealt välja ja siis te näete selja taga on jõgi. See on siis see jõgi, kus te just alt läbi tulite. Ja nüüd te olete siis teisel pool kallast. Ja teame umbes kuu poole minna ka. Jah. Okei. Mis kell on? Kell on nüüd on õhtu siuke mingi 6-7. Okei. No hakkan minema, siis kõnnime nii palju kui saab. Jah. No kõnnite paar tundi veel seal, jah. Mm-hmm. Siis heidate magama ma endal. Mm-hmm. Kuidas, kas te teete mingit vahti ka või? Ma teen niimoodi, et see tee, kus me tulime, kas see on nagu siuke võsa aine? Jah, see on täiesti võss. Nii et ma panen sellelt teelt, kus me tulime, panen sinna alarm spelli. See aratab mind üles, kui isegi keegi tuleb. Okei. Okay. Ja igal poole mõjale panen nii kuivain toksi nagu. Okei. Okay. Kaval. Et on nagu kuulda. Ja keegi jääb vahti ka või ei jää? Jääb ikka, ma arvan. Teeme vahetustega. No võib teha. Aga lihtsalt... Nagu me oleme alati teinud. Okei, sa oled esimene siis. Või mis? Mina peaks esimene olla. Okei, oleme esimene siis. Tirah peaks esimene. Perseptiirin. Kogu läheb meelest ära. See 15. 15. Okei. Laagriplats on just värske ja siis näete magama ja... Siino ja Peeter magavad ja kuuleb kaugel seda solinat natukene läbi võssi. Siis kuuleb mingi töökulli. Ja kaugel. Rohkem ei kuule eriti midagi. Sa näed. Kiir tuleb. Tuleb sealt linna poolt. Jääb korraks sinna puukülge kinni, kus teie magate all. On seal umbes 30 sekundit ja siis läheb teisele poole. Lehvitan talle. Sinna poole, kuhu tee suundate. Nii, ja siis sinu kodet saab läbi. Jah, kes järgmine liigi. Ma võin olla järgmisena. Kule järgi üles. No mis sa nägid ka? Nahkiirt. Ära hakka oma nahkiire juhu. Tasa tasan. Sa jääd üles. Mine maga. Mine maga. Kull peas. Nii, 14. Samamoodi kuuled läbi vissi seda solinat. Ja siis... Rohkem midagi erilist ei olegi.
mõne aja pärast sa kuuled, iga natukese aja pärast sa kuuled mingi tööloomi kuskil kaugel. Okei. Okay. Ja ongi kõik. Ja siis on sinu võtta. 8. Sa oled enamus aega oma mõtetes, sa eriti ringi ei vaata. Ja tuleb hommik. Ja siis võite. Siis on hommik. Tuli. Nii, mis te teete siis? Sööme. Kolm rassinud selle juurde. Jah. Yeah. Sööme. Näm. Lähme edasi, mina ei oska midagi praegu. Jah, lähme edasi, mis lõike, ega tagasi ei lähe, edasi. Tegelikult ma vaatan, et ega ei ole kindlasti tulnud nagu. Ei, ma ei vaata midagi. Tulnud kuhu, mida? No meie sinna platsi ümber midagi töllerdanud. Aa, viskas seda vaevad. Ma oleks kuulnud ju. Ei tee poleks küll. 8. Kaheksa? Okei. Okay. Sa näed, et mingid jäljed on ja siis sa mäletad, et see on see sama koht, kus sa eile kusel käisid. Nii, ja siis liigult edasi mõeldan. Jah. Okei, okay, ja selle päeva kuskil lõunaks te jõuategi sinna piirile, kus kaugelt on näha, et see võss läheb nagu hõdedaks. Jah. Tohaneks. Ning kõnnid edasi ja siis hakkavad kostuma siuksed. Mis need on? Mootorat. Äkki see on veidi rääl. Ja see nagu kajab läbi metsa. Ma ei tea, mis see on. Keegi on kuulnud võrrest, ei räägitud meile midagi. Ma ka ei tea, mis on. Me läheme edasi. Okei, te liigute edasi. Ja jääs, kui te näete, midagi liigub kaugel. Jõuab lähemale teile ja visake nišite. Holy moly! Aga võibolla me tahame ära juhu. 500. Siis jooksetegi nišite või kaudele. Nii, 500 või? Oh, 4000. Oi, ta meeletas 50 000. Kuidas see küll juhtus? Plus 29 000. 8 tegelikult. Okei, kuda? Pekki. Kusku krümbe. See on nagu see mõõk. Jah. Võite see mapil panna ennast kuhugi. Ma ei tea. Ja siis Oliver, paneb. Võite mulle oma initiatiivi ka öelda. Initsiatiiv? Jah. 8. Nii. 14. 17. Okei. Okay. See ka toimib. Hurraa, see toimib. Sul oli 8 ja sul oli mingi asi. Ja siis su nimi oli Peeter. Nii. Mis te siis näete on jasku see, et teie kõrvale langeb just siuke suur palk jalg nagu. Ja lehtedega kaetud siuke suur kuju lihtsalt tuleb ja hakkab peaaegu sul laa peale astuma ja kidab, sa oled esimesena ja sa näed siukest suurt puukuju enda ees. Holy moly! Keegi vaevan. Ja see juba laguneb. Jah. Yeah. Puud lenda. Kõik kasvab. Puud lenda. Kasvab suuremaks vaevan. Nii, jätame siin. Teeme niimoodi, et te olete kuskil siin. Pekki see ei jää külge, no siis ei jää. Nii, see on siis siin. Te olete siin. Nii. Kidav, sinu kaad esimene. Ta hakkab mulle peale astuma või? Jah. Ma jooksin eest ära. Okei. Okay. Tashin...
ma ei tea, mingi selja taha talle. Okei, okay. Täsid või? Jah. Kuhu sa tahad minna siis? Lihtsalt kui selja taha mingi jala taha, sinna puu juurde näiteks või ma ei tea. No ma ei tea, sina pead ette või? Ja lähe peitu. Okei, okay. Haid bonus actioni ja. 17. Olgu. Nii, keda tegi jala Siina? Ta on, selles suhtes paistab kuri. Mis see oli? Jah. Kass. No. Jaa, ta paistab kuri, ta tahab meile peale astuda ja meile kallale tulla, jah. Paistab nii. Siin ei ole väga kuskile varjuda, ma vaatan. See ainuke puu, kus nii vastu juba taha. Siis ma muudan ennast panteriks. Okei. Okay. Panteri või olla kuskil. Nii. Peaks olema kuskil, jah. Nii, muuda panteriks ja mis edasi teeb? Ja edasi ma jookseks natuke eemale. Okei. Okay. Vist, ma arvan, jah. Kuhu sa jooksed siis? Ma jookseks. Piu, muuda panteriks ja kuhu sa läheb? See ei ole panter. See ei ole panter, aga... Close enough. Peaaegu. See on panter. Nii. Ma olin siin kuskil, jah. Ma jooksen... Palju ma saan joosta? 40 feet oli see siis. Ma jooksen kuskile siia. Siia. Okei. Okay. Nii. Ja siis on kõik. Hetkel. Olgu, Peter. Jah, Peter. Olengi mina enne teda, jah. Ma heksin ta ära. Okei. Okay. Ja lähen oma selle uue vägeva relvaga peale. Ja siis see oli täis 8. Ja see teeb... Jõiti suur kolm. See teeb, see teeb. Actions. 13 plus 7, 20 üritan pihta saada. Mis see on siis? Mis damage? Damage on... Bludgeoning või mis? Piercing. Oota, millega? Sa lased või lööd või mis? Löön. Lööd, siis see on piercing damage. Ja... Tämmi teen 8 plus 5. No palju sa viskasid muidu? Viskasin 8. Max. 8 sega. Ei, aga mis sa pihta saamine? Okei, saab muidugi mitte, jah. 8 plus 5 plus... kuna tal on heks peal, plus veel 2. Mis damage see heksiga on? Plus 2. Ja mis damage see on? Üks hetk. Kas see on see sama damage või? Lihtsalt plus 2 bonus to damage rollis. No siis see on see sama damage. Nii. Ja... Mis see kokku on siis? 15. 15, okei. Okay. Nice. Max. Päris hea, päris hea. Kriitikali, kui saaks rohkem meil. Nii, okei. Okay. Esnaga sa lööd, jooksed sinna juurde mäleda. Jah. Ja siis sa lööd ühte seda kätt, mis paistab olevat üks käsi. Litaki su mõõkeb natuke kinni sinna okstasse. Ja sa näed, et sa ei tee nii palju damage'i, kui sa lootsid. Nii, mis edasi? Kõik. Ma ei saagi rohkem midagi teha. Okei, okay. Siis käib nüüd see suude puu. Kolju. Ja siis ta vaatab alla ja... lööb oma rusikaga vastu sind. See võib palju. Kas sulle saab 17 pihta? Ja. Okei. Okay. Ta teeb sul 14 damage'it. Lööb sul kilbist läbi. Litaki sa kukud mingi lendad üks meeter edasi. Nii. Ja see on kõik, mis ta praegu teeb. Mis teeb kidav. Kule, ma siis mingi üritan seda ammuga lasta. Ei, aga ta on puust või? Jah. Siis ei tee seda.
siis ma hoopis lasen teda Firebolt'iga. Okei. Kas talle 15 saab pihta? Jah. Firebolt, ah, sorry, ma olen pidanud koos veeretama teie 10. Okei, see sobib. 7 damage'it. Ja ta peaks switima ka, sest ta on boost vist. Oota, ma kontrollin. Vaatame. Object ei ole, siis ei loe. Okei. Ühesõnaga, sa näed, et need leegid lendavad. Need leegid, mis seal pool on, kõik põlevad ära. Ja päris suur tükk temast lendab ka küljest ära. Et päris palju näed, et tegi haiget olla. Okei, nice. Ma lähen peitu ka veel bonuseks. Okei. Mis mingi üle 20. Siina. Nii, Siina siis... ma saan ette palju, ma sain liikuda. Ma korra vaatan, 40 feet oli vist. Jah. 50 feet on vastagi. Okei. Ma jooksen tema poole. Ma eeldan, ma saan 1, 2, 3, 4, 5 probleemi vabalt joosta sinna. Ja ma püüan talle siis, ma ei tea, peale hüpata põhimõtteliselt või tema juurde minna ja glow attacki talle teha. Ehk siis bounceida teda. Okei, bounce'i. Ja nii, vaatame, mis me saame hakkama. See on piercing, jah. Bounce on... see on glow attack... slashing, yes. Slashing damage on. Nii, pluss 14. Ja 14 saab pihta. Jah. Ja siis ta saab damage'it... plus 2... 5 damage'it. Ja ta peab tegema siis... strength saving throw. Kas ta kukub ümber või mitte? Okei. Okay. Ta... mis see aad see on? 12. Ta on 13. Ja see on mitte tämmi, sa tegid täna? 5. 5. Nii. Okei. Okay. Ja sõnaga, sa bounce'id, jooksed peale. Samal ajal tõmba küünisega litaki, sa näed mingid vainijupid ja asjad kukuvad ära tal küljest. Ja siis sa loodad, et sa hüppad tema peale ja lükkad teeb pikali, aga puff, hüppad ise vastu teda ja kukud tagasi vastu maad. Oih, ta on raske. Okei, Peter. Ma siis nägin seda, mida tegi Kirov. Et lasi lõkete peale ja siis päris hea mõte. Ja siis esimese asjana bonus actionina teleportin eemale 30 feet'i. Okei, kuhu sa teleportin? Lihtsalt siia miskile ütleme. Ja siis hellish rebuke actioniga. Okei. Kus on riskus? 14. Ai, teksteeriti 14 saving throw. Seda pole vajagi. Ei, failis täiega. 4 plus 9 plus 1, 14. Ja see on mingi lõkke damage, fire damage. Kui palju 14 või? Jah. Okei. Ja nüüd vähe sellest, mida jooksen veel 30 feet'i. Okei. Mis siis juhtub on... sest teile jäsku näete, et Peeter tolkab selle mõõga jälle vastu maad. Kaob ära lihtsalt sealt. Ja siis kuskil põõsa tagant tuleb mingid sõnad. Jäsku... ümber selle tüübi tekivad sellised põletavad lahvatused. Ja näete, mingid osad põlevad ära. Asjad kukuvad maa. Sõest tuleb puutükid. Ja siis ta pöödab ümber ja lööb sind täiega. Kas sulle saab pihta 21? Ei saa. Täna ei saa. Sa saad suren ära. Surma! 12 damage'it. Ta ei saadki. Alam, sul on lihtsalt lõuga oma lusikaga. Väga valus oli, väga valus oli. Jah, nii. Nüüd on kidafi kohad. Proovi firebolt uuesti.
Oi, nice. 23. Saab pihta küll. Ja teeb 6 damage'it. Okei. Ja lähen peitu ka. 12. Okei. Siis te näete, et kuski põõsa tagant jääda, kuu tagant tuleb. Leek. Otse sisse talle. Tast ei ole palju enam alles jäänud. Mingid leegid saad juppid kukko. Siis ta süttib üle nii. Ja nüüd ta ülemine ots lihtsalt põleb seal, kus tal viimane leek pihta läks. Nii, nüüd on siis Shino kodud. Ma vaatan, et ta on juba päris haavatud, et ma siis ei hakka ära jooksma. Ja ma lihtsalt, ma olen tema juures nii kui nii, et ma ammustan teda. Aga ammusta? Mis mul oli vaja siin? Mul on teegus siin. Okei, proovime teda ammustada. Ja mitte väga hästi, kas 8 saab tal pihta? 8. 8 ei saa pihta. No siis ei saa, ammustasin mööda. Okei, ta just liigutab eest ära ja siis sa ammustad mingit tugevad kohtada, kus ei saa haiget. Peeter, mis sa teed? Ma nüüd astun paar sammu, või tähendab, noh, astun siia poole, et ma nagu saaks rohkem selja tagant teda lasta. No nii, et ma puu taha päris jääks. Võibolla läksin lähemale. Ja Eldritch Blast. Okei. 11 plus 6. 17. Ja saad pihta. Ja 7. Ma enne unustasin selle X damage'iga lisada. Ehk siis 7 plus 4 on 11. Plus 2 on 13. On neist tämmi teetada. Okei. Näe, päris alb juba välja. Jäle mingi jupp kukub ära. Ta kukub kuugi metsa. Nii, järgmine on siis Spoo, kes... Ikka veel elus. Vaevalt elus veel. Tuleb, pöörab ümber ja vidutab sulle uuesti. Aja, kindlasti saab aja. See on 17. Ei saa pihta, jah. Võtsin damage. Võtsin ka, mida on peeg. Plörts lõmastatud. 12 tämmi jälle. Ka mitte väga mingi lapsele. That is kind of bad. Kus ta nagu arvutad ümber? Ta ei arvuta. Ei tea, ei arvuta. Ka siis võtsid veel. Muutusid tagasi. Muutusin tagasi. Olen jälle Shino. Nii. Aja. Alus oli. Annab sulle ilgelt rusikaga lihtsalt litaki. Su vorm lihtsalt kaab ära. Shino on seal alles nüüd. Nii. Giraf. Vajabalt. Kas tule 17 saab pihta? 17 saab pihta. Ja see kord tuleb 9 damage'it. 9 damage'it. Okei, jah. Ja peid tulema... 14. 14 ja peidu. Nüüd on siis Shino kaadet. Ja ta on ikka veel elus, ma vaatan. Veel on, jah. Veel on, jah. Ja. Kas ma tahan kästi oma asja ära? Ma lähen tagasi kõigepealt, jooksen ta eest ära natuke. Ei, ta saab opportunite ette. Ah, siis ta saab seda. No okei, vaati ära, sest ta siis saab. 8 ei saa pihta sulle. Ei saa. Ta on juba nii väsind ja tükkideks, et ta lööb vastu maad. Mätta ei lenda. Ja siis ma... Tead, mis ma teen või? No mis sa teed? Kas ta põleb ikka või? Jah. See on siis mõistlik, aga samast on päris suunud, nii et ma ice knifing teda. Okei. Ai, see on 5 feet. Ei, ma ei saa. Ai, see range on 60 feet. Kõik saab kõik ka. Nii, kõik on korras. Nii,
ma kõigepealt vaatan, kas ma pihta saan, siis ma otsin oma 1-10. Vist ei saa. 9. Ei saa mitte. Jaa, okei, siis proovi. Ice knife lendab kuugi taevasse. Nüüd on Peeter. Ah, ma teen ikkagi Eldritch Blasti seekord. Üheksateist critical hit, aga kahju, et ma ühe veeretasin. See tuleb plus 2 juurde vist damage rollile. Aga see läheb critical hit. Kui critical on, siis on lihtsalt topet dice. Lihtsalt, et siis... Kaks on siis. Veeretas ühe seekord. Aga see, kui ta läheb hexi damage, läheb mul damage rollile. Siis läheb veel. Läheb plus 2 tuleb siia damage rollile juurde. Ja siis on siis 2+2. Siis on 2+2, jah. Nii critical ei... Seda ei kohe kõik kordistata. Ah, okei, 4 ühesõnaga siis, jah. Okei. Läheb mingi kuhugi väiksemasse kohta. Mii pilpa ei lenda peale, aga väga palju tämmi ei tee. Aga ta on veel püsti napilt. Mul ei ole midagi rohkem teha. Nii. Ta siis pöörab ümber ja lööb vastu selle puud. Sealt on mingi tuli. Ja samal ajal kui ta lööb... Okei. Juhtub siis nii. Ta veeretas 20. Oi. Viska tekse. Kukus ka puu peale. No, pers. 9. Okei. Tundub, et see ei seivi ära. Tuleb vastu seda puud, ise põleb veel. Ja selle põlemise käigus ta ise kukub ka sinna puu peale. Ja sinna kõutub see. Puu pead ikka küll. Kolks põmaki. Ja siis sa saad lisaks sellele. Mikid taumaasid. On ikka elus või? See on 18 tämmi. Okei, päris kohme. Ja sa oled kinni nüüd seal puuval. Ja välja pääsemiseks, mis ma tegema pean? Strength save. Okei. Või kui keegi aitab, siis on... No mul on järgmine kohe nii, et... Aga rohkem nüüd paistab, et see tüüp põleb seal. Ta on sul, paistab. Ah. Mingi... Paistab, et ta põles sundaks. Ah, normaalne. Mingi puud põlevad su peal. Ma siis... Nii, kas sa saad seda alt välja? Jah, ma... Mis trenk peab olema? Mingi number. Olen tõrtsin ühe. Sellega sa saad välja ei tooma, mis teised teevad. Siin appi. Ma lähen. Siin näin laksu võit. Lähen appi. Tahad abi või? Kule, vist oleks hea küll, jah. Tahad spelle kasutada sulle. Sa võid lihtsalt aidata mind. Läheks prooviks, jah, mingi... Üritan tõsta, siis koos sinu olen. Jah, proovime tõsta. Okei, veedatage siis strength. Mõlemad, jah. Jah. 15. Strength on mul kus. Ma olen pime. Üleval kuskil. Miinus 1 täna. Strength on ju siin. No jah, miinus 1. 11! 11 ja sul oli? 15. 15, okei. Te napilt saate enne kui leegid temani jõuavad. Tiri teda välja saad. Ja eemale kõik. Võdas. Et ta sinna sisse alla ära ei põleks, siis te näete siuke kogum puitu ja taimi lihtsalt siis põleb seal. Ja nüüd võid seda pärtimäppi pole vaja. Suured tänud teile oleks sinna sisse panenud. Korralik lõke ikka meil siin. Kuule, jah, ise tegin, jah. Oota, kas meil on nüüd kiire või me puhkame siin lõke? Näed, et suits tõused nendest. Või see on liiga nähtav kõigile? Kordame, et see on liiga nähtav olla. Peaks kuskile proovime mingi varjulisema koha võtsida. Jääme jah, eemale. Mingi 10 minuti kaugusele vähemalt. Okei, kõnnite natuke eemale ja siis mis te teete? Siis peaks me puhkama. Kas on õhtu juba? Ei pärastlõuna, sõike hiline pärastlõuna. Kuule, mul oleks vaja küll puhkust, et ma olen päris kõvasti viga. Et kas me teeme short resti? Jah, short resti vist, jah. Teeme lühikese puhkepausi. Ma siin kasutan oma hit-taisid ka ära natuke. Ma kastan ka paar tükki neid ära. T8, 2 tükki. Kus me T8 on? Ise sa ei valida mitte tükki, jah. Jah, kus on nendest olemas. Ei ole, mida ei ole.
7 heltsi tagasi. 5 pluss 7, 13 Pidab 12 Okei, okay. Take short rest Aga siis ma saan maksimu täis Nii Kõik on hästi, kõik on terved Mul on nüüd palju parem olla, aga ma ikka veel täitsa korras ei ole Okei okay. Kui sa saaks äkki, ma ei tea, tead No kui ma saaks, aga tead Ei, no ei saa, siis ei saa Ma saan, aga võibolla meil on seda hiljem vaja Jah, tõsi Tuli meelda, et ma sain heksiga ka elusid tagasi No, ole vahetele No siis Ja paneme edasi Jah, lähme Okei, okay, ja siis te liigute natuke edasi, kuni tuleb siis õhtu. Te juba kaugelt hakkate nägema mingit todeni. Kas see on? Et võibolla järgmine päev hommikul äkki te jõuate sinna poole juba. Tundub olevat küll see. On see must? See on must üldse see ala siin nüüd. Väga must. Rohelus jääb teie selja taha. Ja nüüd on siin see põlenud puud igal pool. Ja see eriti elu ei näita. Ja siis, aga need on tihedalt. Hästi tihedalt. Ja kaugustes on näha mingi toreni ja hall taevas. Te vaatate sinna linna poole, siis läheb hallimaks ja hallimaks. Et teie see nägemiskaugus läheb aina kehvemaks, mida lõpkem te sinna poole vaatate. Teate, mida ma just mõtlesin? No? Me oleks pidanud küsima, kas see on alati must loss olnud. Mis sa sellega mõtled? Sest vaata, kas see loss muutus mustaks siis, kui see üle võeti? Või see oli juba enne? Hea küsimus. Ma miski kõrst arvan, et ei... Tundub, et see oli enne juba, sest see... Nii et kokkuvõttes... Kahtlane mees on see. Ma olen juba siin, tead, 50% kindel. Siuke 50-50. Et me oleme pahad praegu. Aha. Või noh, kas sa arvad, et see Maarius oli ta nimi? Aga me võime... Kas tema põletas maha kogu selle metsa siin? Mis Maarius? Sa mõtled Maruuni? Maruun. Kes see Maarius oli? Maarius oli see informant alguses. Jah. Kuule, aga me lähme sinna linna, meil on aega uurida seda tausta. Ma ei... See on hea mõte, me peame uurima seda. Jah. Kindlalt. Okei, okay. Meil on mitu päeva aega, nii et meil on aega seda uurida. Okei, paneme edasi. Okei, te liigute edasi siis. Jaa, ei, aga öö tuleb nüüd. Aa, öö tuleb. Jaa, juba õhku tuleb. Õhku tuleb. Teeme siis mingi kämpi kuskile või kuidas? Ma võtan esimese valve, sest et mu silmad ei tööta. Ja sul on kehvad silmad. No vaata siis. Ära siis nahkiirine. Ja ma teen seda sama trikki, mida ma enne tegin. Ma olen ümber meie laagriplatsi kuivanud põlenud oksi, mis teevad prõks, kui sa neile peale astad. Olgu. Ja siis seda teed pidi, kus me tuleme, ma panen alarmspelli. Mingisugune, ma ei tea, 100-200 feeti meist eemale. Okei. Okay. Ah, natu kõrra. Sööte õhtus ka? Jaa, ikka. Okei, teete lõkke või? Toorelt. Meil oli mingi NATO pakki sööme. Jah. NATO pakki. Aga katelokki pole käes. Mul on. On. Katelokki kasutate. Aga siis minu valvekorra perseteerimine on 16. Okei. Nii. Ei nakkiirt või näe. Sa näed nüüd sealt natuke tulesid. Sealt tonni juurest. Ja need on ka hästi ähmid siuksed, eriti on näha. Ja ega see nägemine ei ole siin ka eriti sulpimedas. Ei ole eriti hea. Ja sa kuuled mingid imelike hääli metsas vahepeal. Sa kuuled öökulle. Ja ongi kõik. Okei. Okay. No siin värk üles. No ei näinud nahkiiri. Ei näe jah. Väga hea. Sul käib ikka hooti see siin maa. Äkki see nahkiiri ei julgi siia tulla. Nii, mina siis perseptin 11.
11 või? Jaa. 11 sa näed siis põhimõtteliselt, et noh, tähti ei ole üldse näha. Väga pime. Sellised hallid pilved on üle terve selle ala. Ja sa kuule ka öökulle vahepeal. See jääb aina vaiksemaks ja vaiksemaks, mida rohkem öösesse läheb. Sa kuule mingid ulgeid vahepeal. Ja see ongi kõik. Lukk Peeter, kuule, jääb öös. Kas märkasin üles? Üks tuli. Ja sa ärkasid üles, aga... Siis on valus, jah. Okei, hea tööd. Aga sa jääb magama keset seda valve. Valved. Ja järsku siis üks hetk sa tunned. Aha. Alarm läks offi. Ärkad küles! Ärkad üles. Ärkad küles! Juba on minest või? Keegi tuleb sealt. Kust? Sealt, kus me tulime. Okei, te olete valmis, okei. Peitume, teeme. Ma casting false life enne, kas ma jõuan või? Ütleme, et jõuab, kuni sul oli alarm. Okei, teised meie ei jõudnud midagi panna. Ta alates teid üles ka, nii et jah, ei. Te ei jõudnud. Okei. Initsiatiiv. Aha, see ei olnud hea. Nii, mis teie initsiatiivid on? 18. 17. 21. 7 temporeja. Sul oli 18. Jah. Ja sul oli 17. Jah. Kohe valmis olema midagi, mida ma teen kõik mingi spelli lendavad. Lapatused, lõke lendavad. Kas te kuulete siukest... Siukest täält, sealt poolt. Kõik see mingi metsloomist? Ei tea, no. Ma saan, et te olete kuskil siin kämpimas. Mõetame siis seda aeru, jah? Oi, ei, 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 ei. Nii. Nii. Okei, sinagi rahv ei näe. Aga teised näevad siis, et seal on mingid koeralaadsed asjad. Koeralaadsed asjad? Jah. Kes urisevad, siin on sina oled esimene. Need on, mis siis... No, metsloom, räägin. Seda me ei saa teha, siis need on koer. Siis ma... Kus mul see on? Aga kas see töötab? See on humanoidi. Ma ei saa mitte midagi teha või? Kõik on mingi humanoidi peal. Ma muudan ennast. Kohe ütlen milleks. Ma olen koera laadsed, siis ma muudan ennast... hundiks. Okei. Või nad. Nii, digimoot on hundiks. Kaugel on meist on. No vaata. See on nüüd digihunt. Ma olen nüüd digihunt. Ah, siin ei kaal on. Ja ma siis... Ah, üks on siin igal pool on. Näeme seda raundel. Ma ei liigu kaugel, ma ei liigu kuhugi. Ma... Kas ma võin lihtsalt mingi... uriseda ja haukuda? Intimidate, jah? Jah. No viska. Nii, intimidit, mille alla see läheb? Me ei ole seda siin eraldi toodud, just. Ah, mille alla see läheb? Intimidit ei ole. Jah, aga seda ei ole mul loomal eraldi toodud. No siis, ta intimidit on... Strength X, see on karisma. Karisma. 13? 13. Ei, tähendab võtta, pluss 1. Tähendab, siis on 18. 18? Jah. Okei. Sa natuke lõrised ja uriseb nende peale, nii. Siis järgmine on meil Peeter. Ma teen Ray of Frosti. Tähendab, kõigepealt ma persiivin.
või tähendab , noh , vaatame , kus nad on ja okay. siis ütlen teistele ka , et kus mina näen . kus mina neid näen . 9 . sa näed neid kahte ? ma näitan nagu siis . seal . ja Ray of Frosti ühele . Ray of Frost oli 8 . 4 + 6 10 . 10 . 10 ei saa pilte . okei okay. , neljane oli . nii . ja ma ei liigu ka , ma jään . okei , siis on kilav . ma , kas ma näen üldse , kus keegi on ? Sa tead nende kahe koera asukohta , mida Pets ütles sulle . okei , ma siis . aga disadvantage'iga on igasugune raske , kuna pime on . Davai , siis , no siis mul on vaja kõigepealt veeretada ühte tärningut 2 korda . lasen sinna selle koera poole . okei . koera polkat . lase koera polkat . Fireboltti . noh , kui teine tuleks väiksem , oleks päris hea . okei okay, , kas talle saab pihta selline number nagu oli 9 + 4 = 13 ? 13 saab pihta , jah . Lucky me , nüüd pööretame Taumasi ka . 9 . 9 Taumasi või ? jah . ja mu mõte on selles , et kuna see on mingi kuivam mets ja nii . nii . et see Firebolt võiks nagu natukene . kas see võiks nagu nii palju olla , et ma näen , mis siin enam-vähem on järgmine . kohe vaatame . okei okay, , läheb põlema , see puu läks põlema . see on low light . okei okay. . Nonii , oota , aga kuna sa puud lasid nüüd pigem . vaatame , kas ta suudab eest ära hüpata , ei suuda . nii . mis see 9 damage sellele kutsule tegi ? Haiget . ta , tal on karv põlenud nüüd . lendas . karv ei läigi enam . nii , siis esimene kohe tuleb siit . tekib siia . ja tekkis sinna . Läheb siia . mingid telereporterid . siia . ja see . tõmbab siia . mis maaga see veel on ? nii , Shiina . Shiina on veits segaduses , vaatab , et mingid koerad kaovad lihtsalt ühest kohast teise . ja see kutsa on seal mul kõige lähemal , ma saan aru , kas ma näen teda või ta on seal peidus ? Sa näed teda . Siis ma lähen ja ründan seda puukutsat siin . la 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 . ma olen veits suurem kui tema . ja siis ammustan teda . no aga ammusta siis . oi , kuidas ma ammustan . kõik kutsud ära tapavad . ikka , nii , kas 19 saab ta pihta ? nii , siis on , ta saab 2d4 + 2 ehk siis 5 + 2 , 7 damage'i , piercing damage'it . ja nüüd ta peab , kui , ja kuna ta on creature target , siis ta peab succeed ima strength saving throw . või ta kukub ümber . jah , mis see on ? 11 . jaa , succeed'is . Näh . ja mis , palju sa tammi tegid ? 7 ? 7 . okei , nii , järgmine on meil Peeter . Peeter siis vaatab jälle ringi ja , ja ütleb jälle teistele nii palju , kui ta näeb , 19 . päris hea . 19 , okei , nii . sa näed põhimõtteliselt , kus kõik koerad on . ja nüüd ma panen Eldritch Blasti seekord ja . millisele ? paneme see , tähendab , on keegi veel kaugemal ka või ? siin on üks . ma näen kahte ainult praegu , vot seda lasen siin jah . okei , nii kaugele . ma vist füüsiliselt ei näe mingit puud ja asjad . Eldritch . ei ole . Blast . 7 + 7 , ei tähendab 7 + 6 , 13 . ei saa pihta . okei okay. . Läheb vastu seda puud , mida juures ta siin on . ja mina ei liigu ikkagi . siis puu kaitsest ära praegu . Läheb , siin kogu puule jääb siuke auk sisse . ühesõnaga , nii . ainuke puu . järgmine on siis Kida . kas ma näen , kui ma lasen , või on disadvantage ? Disadvantage , valgus soos ei ole kuskil lähedal . okei .
ma siis olen seda koera. Disadvantage. Millist? Seda seal kõige hullemal pool. Nii. Ei saa pihta. Ilmselt sa läheb kuhugi puudesse. Mida sa lased? Firebolti. Okei. Okay. Firebolti. Mm-hmm. Kas ma peretan ka kui palju kui kõvasti? Vahet ei ole praegu. Okei. Sa läheb vastu kuhugi siukest söestunud puud. Puh, midagi juhtub. Nii. Kirab käis. Nüüd sa näed ka käia. No, kõigepealt lööb Sinchino. Esimene kohane. No, kuid sa? Ta teeb sulle 21, saab pihta ilmselt. No jah, saab küll. Ja 7 tämmi. Nii! Ammustab sind. Paha kuid. Sa pead niutsuma. Ma ei oska. Piuks. Okei, nii, järgmine koer. Väike hiireke. Jookseb siit. Kus ta sisse? Tuleb su tagumik hammustama. Ja hammustab sind. Ta ei saa pihta. Okei. Okay. Ja siis kolmas koer. See jooks minema. Sest ei olge. Nii. Ja nii ongi. Siis siin on jälle käib. Nii. Kui tead valus oli, ma tead ammustan sind vastu ka. Nii, oi, peki vist ammustan mööda. Kas 7 saab läbi? Ei. Ei saa, no siis ammustasin mööda. Ammustan ja siis tüppab just eest ära. Ta on väiksem ka kui sina. Kiirem. Oi. Ja siis ma, kas ma, ma ei saa, kui ma praegu liigun, siis ma tasub opportunity attack, siis ma ei liigun. Okei, nüüd on Peeter. Ma pööran selle hundi poole. Kõigepealt väike pilguheit ka, et kus keegi on. Ja kui ma aina 4. Mingi tuut infot sa ei saa igatahes. Okei, ja ma viskan võrgu talle peale. Okei, viska. Ja mõte. See on mingi strength check vist. Seal on... Kõigepealt viska ja siis seal on mingi strength check. 15 plus 4. Okei, okay, sa saad pihta talle, aga kas tal on... Special draw. 10. Huge or large. Saab kätte DC 10 strength check. Jah. Aga see ei ole vist mulle, jah. Ei, see on talle. DC-10. Okei, ta peab oma action teda kasutama. Selge. Okei, okay, võrgu sees on ta nüüd. Mässitud võrgu sisse. Kidav. Kas mul on nüüd disadvantage, kui ta on nii lähedal? Jah, disadvantage ikka pime. Aga ma olen 30 feet'i ju näel. Jah, aga sa näed väga halvasti 30 feet'i. Aga ta on nii lähedal. Aga sa ei näe. Aga ta on võrgu sees. Ta musta värvi. Nii. Kas need siis negateivad? Siis negateivad, jah. Okei. Okay. Siis ma teen, kuna ta on Peetri juures. Ja ta on võrgus. Teen, mis tähendab seda, et mul on need advantage. Ma saaks tegelikult sneak attacki kasutada. Jah. Ma lähen juurde. Ja rapiiriga suskan seda väikest peletist. Läbi võrgu. Jaa, tee 8. Tema enam vist võrgus ei näe. Nii, ma ei tea, kuljused siin veeretuvad. Ai, läheb pekki. Never mind. Sa saad okay. Ta pihta või? Ei saa pihta. Ta väändab seal see, siis sa torkad vastu maas. Mm-hmm. Nii, siis see koer ammustab sind jälle siin. Kas sulle saab pihta mingi numbere, mis on 11? Ei saa. Okei, okay, ah, veeda ammustas. Vaata sulle välja. Siis järgmine, kes käib, on teine koer. Ta vaatab, et oi, ma olen võrguses. Ma ei taha enam olla võrguses. Oh, õige. See kaasub koos võrgu ka või?
Võrk ei jää maha. Võrk kukkus lihtsalt tühjalt maha. Aga see võrgu molekul, mis oli ta karva vastas. See jäi külge. Nii, okei. Okei, nii. Teleportoog. Ja siis siin on sinu kõrledama. Ja ma vaatan, et nüüd mul on siin kaks koera juba ümber. Kipub appuks minema asi. Ma ammustan seda sama, keda ma olen kogu aeg ampsanud seal. Ja vaatame, mis juhtub. Ja, päris hea juba. See oli pluss 17 saab pihta. Jah. Ja siis ma ampsan teda 6 damage'iga. Ei tähendab, 8 damage'iga. Piercing damage'it. Seda ja, sama, keda sa enne võinud. Jah, ja ta peab ikkagi tegema DC-11 strength saving throw. Või ta kukub ümber. Kukub ümber? Vaat, sulle nalja. Nii, oota, see oli siis 8 damage'i, jah? Jah. Noh, ammustasin pea otsast, jah? Ei. Tšš. Juu. Nii. Ammustasid ja lükkasid samal ajal ümbele, aga ta veel on elus. Peeter. Ma jälle persiivin. Ja kui ma midagi näeks, siis ma ütleks edasi meile. Ja ma jooksen lähemale. Kuskil siia ma vaatasin, mida saan. Ja siis ma teen frostbite'i sellele, kes on püsti. Okei, tee. Constitution 14. Saving throw. Jaa, pääseb ära. Pääseb ära? Okei, aga mulle tuleb see mingi armori moodi. Jaa, okei. Ja rohkem ma ei tea. Siis keskendud ja siis nagu mingi armor tekib siin mida. Suge jääkristallid su armori peale. Nii, järgmine on meil giraf. Okei, ma ei näe mitte mütsigi enne. Vaata, enam vähem nägin, mis poole. Suures tead, mis toimub kuskil, aga sa ei... Kuuled, ma nägin, mis poole see Peeter jooksime tulla järel lihtsalt. Ja kas ma siin näen midagi rohkemat või? Sa näed, et siin on selle kaklakellegagi. Okei. Aga disadvantage on ikka sul. Okei. Ma lähen selle tüübi juurde siin. Ja löön seda väikest. Ikka disadvantage. Jah, ikkagi löön teda. Jah. Nii, see võiks olla disadvantage. See võiks päris okei. Aga ei ole. 11. 11 ei saa pihta. Või. Nüüd mööda. Mööda. Nii, järgmine on meil siis see koer, kes tõuseb püsti. Ta kõigepealt ootab. Oho! See siis teeb. Ta tekib siia. Jah. Ja siis teine kohe ründab sind. Ründab sind, sest sa just lõid teda. Kidav. Ja sulle 10 ei saa pihta vist. Ei saa. Okei, siis on sinu kord. Nii. Oota, üks teleport tõel ära kuskil. Jah, siin jah. Nii kaugel, et ma ei näe. Ma siis keeran selle poole, kes siin on. Vähem ta üritab. Ja ma ampsan teda. Krõmpsan ta kõrvu, jah. Ja siis... Aga nüüd mul on advantage on attack rolls. Sest mul on back tactics. Ehk siis mu ella ja mu viie fiti juures. Nii. Boom. Tuli kolm. Ja nüüd ma võin uuesti öelda. Jumal äratud. 3 tuli 16 pluss 4, 20. 20, saab pihta. Ja siis ma teen talle 6-8 damage'it. Ja ta peab tegema DC-11 strength saving throw. Või ta kukub ümber. 11? Jah. Pääses. Nii. Nii, järgmine on meil siis Peeter. Jälle vaata ringi. Kas ma sain näe? Ma arvan midagi. 7. Ei saa ei vale teha. Ja siis ma lähen selle juurde, kes seal Siino juures on. Ja annan talle mõõga ka. Lööd teda. Torkan teda natukene. Vaate kutsumisid niimoodi.
ise nad tulid meile. Siit kui tulid meie laagri platsile kaklema. Siis teist saab pihta, jah? Ja, ja siis 10 pluss 5. 15. Nice. Päris on. 15 tämmi teed. Kule, ootame veel, et siin vale täringu või? Okei, veel et uuesti. Pidi 8-sega seda tämmi tegema. Pidigi palju teha, et ei saa olla. Ah, normaalne. 5 pluss 5. 10. Jah. Okei. Sa lööd siis oma mõõgaga. Tõlkad ta sisse, tõmbad välja. Ootad, et ta jälle mingi liigutab või telepoodi peal. Ei liiguta enam. See kohe on sunnud. Jaa, siis ma ütlen, et... Ma ei ütle midagi tegelikult, sest ma ei näinud. Ta on sunnud, noh. Ma ei näinud seda asja, mis nii. Toimis vahel. Aagu, siis on kida. Ma nägin, kus see tõbras läks. Ei. Üldse ei näinud. Ei. Ah, ta telepoodis. Siis ma ei tea midagi ja ma mingi küsin, et kus läksid? Kus on? Ja mingi olen hold action. Kui keegi minu juurde tuleb, siis ma olen nagu valmis lööma. Mhm. Rapiiriga. Okei. Okay. Ja siis te kuulete mingit. Ja siis tükk aega maikust. Paistab, et lahing on läbi. Tundub, et viimane see koede põgenes ära. Mm-hmm. Nii, nüüd te olete keset seda platsi ja chillite seal. Jaa... No selleks korraks vist jäime ellu. Need olidki metsloomad. Need olid metsaloomad. Metsaloomad, jah. Okei. Okay. Kas see öö on mingi läbi või hommik on juba nüüd? No te võite veel paal tundi magada. Väga head lõksud olid sul, jaa. Short rest. Jaa, kuule, ma ei magama. Täiesti, ma olin nii väsinud siin. Ah jaa, sina pidi valves olema ju. Vahetad sellega. Ma valvasin aga nagu super. Kuidagi, ma ei tea. Mis ma oskan öelda, noh. Ei magama. Mis sul viga on, Peter? Viimas olen, ma ei tea. Kuule, midagi viga on. Kõigil vahel juhtub. Okei. Okay. Vähemalt praegu läks hästi. Teeme siis veel väikse short resti või? Kuule, kelle keegi saab siin natuke midagi tagasi. No, te ei pea short resti tegema, vaid te peate complete'ima oma long resti. Ah, no okei, okay. Jah, okei, okay, selline. Ja siis mõne tunni pärast siis hakkate enda kõik üles, jah. Ma siis muutusin tagasi ka. Päriselt? Jah. Ära sa ütle. Ei ole nii. ei jää hundiks. Kuidas? No visti. Aga ma mõtlesin, et su hundina visisin neid asju. Ei, okei. Ma korjan oma võrguga üles maast. Okei. Okay. Mul on vaja korra mingit pausi teha. Olgu. Või äkki, ma ei tea, ongi juba nii vahel kogu. Aga ongi. Aga siis ongi siuke lugu, et hommikul te ärkate üles. Ning siis liigute edasi sinna linna poole. Ja juhata aina lähemale ja lähemale. Ja näetegi, et linna nagu müüri väga ei olegi. Natuke on, aga ei ole. See on katki või? Ei, see on nagu pole kunagi korralikult ehitatudki. Okei. Okay. Ja siis te näete seda lossi, see mustast kivist, täiesti süsimust, suute torenidega. Ja see on siukse kalju peal, mille alt põhimõtteliselt on juba ära kadunud maa. Ja siis... Juhategi sinna linna lähedale ja siin kohal me siis jätkame järgmine kord. Jee! Nii ongi. Vot, juhate siis lõpuks sinna... Musta lossi. Musta lossi juurde, mis... Lost. Mis on Sandholmis. Lost. Kus kas? Sandholm. Okei. Okay. Ja nii ongi. Vaadake siis seda Cheetost. Cheetost, minge, jah, www.cheetost.ee, video all on link ka. Sealt võite võita kuni 5000 eurot, peate lihtsalt pilti tegema. Näete ägeda kujuga krõpsu, tehke pilt sellest. Ärge seda ära sööge. Ja ära ei tohi süüa. Ja siis pange ka kirjeldus. Ta peab kiiga vist alles olema. Ja nii ongi. Jah, suured tänud Cheetosele, kes aitas meil seda videot teie nii tuua. Just. Et see on väga tore. Minge ka meie veebilehele mänguvalju.ee. Sealt leiate poe, sealt leiate meie uue Minecrafti serveri, sealt leiate kõik meie videot, sealt leiate igast juttu ja värke. Ja Discordis on ka meie uus, või mis uus, vana kanal juba siis keldri lohedele. Täpselt nii. Nii ongi. Ja võite Patreonis meid toetada.
see on ka kõva rent on ju . Ja siis seal on ka teatud boonused . Tänan , et vaatasite ja siis järgmine kolmapäev juba jätkame . Mis seal Sunholmis toimub , eks me näeme . Saame surma . Tada . Tada .